Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 6 Mars. Dan bilten apremidi, Lasanble pe an se moman diskit bidze Minister Sekirite Domestik ek Zafer Sivil, ki konpri plizyer departman, enkli sekirite entern. Departman Risk ek Dezas i organiz en forum nasyonal an kolaborasyon avek bann partner rezyonal ek enternasyonal pour met rediksyon risk ek dezas o sant devlopman. E osi nouvel spor lokal. Annou vwar bann nouvel an detay. Ozordi se bidze Minister Sekirite Domestik ek Zafer Sivil ki pe ganny detaye devan Lasanble Nasyonal. Sa bidze pour en sonm plis ki 49 milyon roupi, i kouver plizyer departman dan sa minister. Premye konponan pour en sonm i kouver Departman Sekirite Entern, Sekirite Piblik e Kordinasyon Entern. Se Minis James Kami ki pe diriz delegasyon son minister kot sa sesyon. Sa bidze i en refle logmantasyon langazman sanses sa gouvernman anver sekirite nasyonal, sekirite piblik, zestyon imigrasyon efektif e rezilyans kominoter. Dan en lanvironnman sekirite de plizanpli konpleks, nou priyorite i reste kler pour protez nou sitwayen, soutenir lalwa e ranforsi konfyans ant bann lenstitisyon gouvernmantal ek bann dimoun ki nou deservi. Nou'n allocate ogmantasyon dan finansman pour amelyor kapasite operasyonnel nou bann lazans ki ranforsi lalwa. Sekirite maritim i osi en konponan e servis mazer nou minister, an partenarya avek nou bann partner lokal, rezyonal e enternasyonal. Sa bidze pe fer provizyon pour bann software, platform ki nou sant nasyonal i servi pour kolekte e esanz lenformasyon ek nou bann partner lo bann aktivite anmer e osi kordin loperasyon sovtaz. I osi fer provizyon pour konstri nouvo batiman pour sa trwa sant, akoz proze lagrandisman por. Sa pour asir en kontinite nou zefor pour anpes e aret bann aksyon ilegal, osi sityasyon ki pe afekte e enpakte nou lespas maritim negativman. Bidze Sekretarya Minister pour Sekirite Entern, Domestik ek Zafer Sivil pour lannen 2026 i dan en sonm 49 561 milyon, konpare avek bidze revize ki ti en sonm 21 857 milyon pour lannen 2025. Internal Security, Public Safety and Homeland Coordination ki nou pe diskit son bidze la, this is a new structure. E alor, mon ti ava kontan ki Minis i retourn pour re-eksplik nou en pti pe son the role and mandate. Akoz ler mon'n lir, mon'n relir, ler mon get ou manda, ler mon get ou priyorite stratezik, ler mon get ou target, ki ou'n dir nou sa larzan ki ou le Lasanble i aprouve ozordi pour ed ou delivre, ler mon pe get bann progranm, e reasir mwan la, en. I strongly feel ki i annan, ou sekretarya partikilyerman, i annan en regar pre lo serten laspe internal security, a mon avi. So, nou war bann reprezantan la, RCOC, NISCC, apre ou'n koz lo Reflex, konmsi i annan en regar lo en kote. Menm ler i annan bann lezot antite ki pli tar nou pou vwar e ki nou konnen i tonm anba purview ou minister, sa i enkli lapolis, prizon, SFRSA, imigrasyon. But I strongly feel ki konmsi ou sekretarya i kapab mank serten keksoz. En accountability gap i kapab annan. Ouswa bann sa ki zot apel security blind spot, ouswa menm kontrol lo sa bann antite. So, reasir nou pour dir i annan, pour annan sa regar. Par egzanp, mon konnen pour dir i annan Security Council kot Prezidan i zwenn Sef Larme, Komisyoner Lapolis, SIS, me Minis par egzanp, eski i zwenn? Eski i annan sa body within your ministry kot ou pe zwenn Sef Prizon, Komisyoner Lapolis, tou sa bann dimoun pour asire ki annan accountability, napa gap ki ou mank? Nou pe travay lo en nouvo striktir within us, parey mon'n dir boner, ki mon pou anmenn devan Cabinet of Ministers pour approval. Now, Pour mwan asir ou pour dir ou annan role oversight lo sa bann departman swivan, nou fer meeting avek tou bann heads. OK? E nou fer meeting twice a month avek tou bann heads. E zot bezwen donn nou zot workflow chart, zot bezwen eksplik nou ki zot pe ganny fer, e everything ki zot annan pour fer, zot bezwen met a laporte nou sekretarya pour nou konnen si zot pe delivre baze lo manda ki zot sipoze gannyen, e si keksoz pe ganny fer parey fer. E vwala rezon akoz ozordi nou annan en PS ki'n ganny mete dan sekretarya, basically pour li drafte policies, pour li antre an diskisyon avek depi Komisyoner Lapolis, Komisyoner Prizon, SSRF e CFO, e menm RCOC. E i fer sa lo en regular basis, e mwan mon ganny bann updates. Rezon akoz nou annan en PS pour sa, se Minis li en political figure. E konman en political figure, mon pa sipoze pe enterfer dan sa bann lazans konsernen, akoz otomatikman bann dimoun pe dir mon pe enterfer dan zot operation and management of sa striktir. E se rezon nou annan en accounting officer ki apel the PS anba nou sekretarya, and she's the one dealing with that. Mon rol se fer lalwa ek polisi, e sa bann dimoun se zot interpret the law and the policies ki ganny mete devan pour zot. Sanmenm sa mon pe dir ou avek konfidans ki nou annan en role oversight, me selman nou pe re-address nou striktir. Parey ou'n rightly fer sorti, Onorab, se manda i pa parey sa enn avan. Ou konpran mwan? E sa minister i en minister ki very sensitive, e si parey ou dir ou bat lizye, you miss something, something is bound to happen somewhere. Vwala rezon akoz mon pe dir ou nou annan sa oversight e nou nouvo striktir byento ki mon hope ki Lasanble i ava ganny akse avek, apre ki bann Cabinet of Ministers in aprouve, zot pou kapab at least scrutinize, dissect, e osi menm kapab aport zot kontribisyon si neseser dan sa konteks. Pandan diskisyon bidze sa minister, ti annan kestyon konsernan sa pratik search and destroy oubyen rode e detri. E sa i konsern bann bato, sirtou dav ki ganny entersepte dan lanmer kot drog abor i ganny brile e bato i koule. Minis James Camille i dir ki annan mezir adisyonnel pour fer sir ki sa drog pa ariv ater. Letan ou get search and destroy, sa i en fason pour ou kapab elimin e anpes contraband ariv onshore. Risk ki annan avek sa, letan i ariv onshore, i senp. Ki garanti ki ou annan letan sa kargezon i ariv onshore ki i pa ganny tamper with, akoz nou annan case ki'n arive dan lepase, ki letan kargezon in antre onshore, dimoun in pran, e i annan menm dimoun ki'n ganny anmennen ankour dan konteks parey. Now, mwan osi mon pou dakor avek ou, search and destroy i bezwen ganny fer dan en fason ki nou minimize the risk. Savedir ki pou arive, letan bato Coast Guard i pe bouze pou al fer search and destroy, lo bato pou annan bann zofisye ki sorti kot lapolis, bann zofisye ANB, e sa bann zofisye pou ensure pour dir zot bezwen tir portre tou sa bann exhibit ki deza annan lo sa bato. OK? Anmas bann sample, e apre zot pou kapab servi sa dan bann cases in court. E from there, they can destroy the content of sa vessel. Pour ensure ki nou eradicate li, e nanryen pa vin onshore, e avek sa bann additional security personnel on board the Coast Guard naval ship, sa nou kapab ensure ki sa bann keksoz pa pou end up onshore. Akoz mwan osi mon pou dakor avek ou, mon annan konsern. Mon annan konsern akoz si ou napa sa bann mechanism in place, the risk is that somebody somewhere i kapab pran en sample, bring it to shore and sort it out the market. And I'm very concerned about that. Me selman parey mon kapab asir ou, Onorab, ki fason ki nou pe fer li la, lo tou sa bann bato ki pou bouz deor, pou annan en konponan lapolis abor ki annan pour fer avek drog, pou ensure bann, parey bann scientific support unit, bann dimoun ki siporte, bann dimoun ki kapab pran sample, pou ensure that we have sufficient evidence ki letan case i vin ankour, we can have a case in court and prosecute, and then if the court find that there is merit in the matter, then sa dimoun concerned then will end up dan landrwa ki sipoze end up. Departman Zesyon Risk ek Dezas in organiz en forum nasyonal an kolaborasyon avek bann partner rezyonal ek enternasyonal. Sa i avek bi ranforsi entegrasyon, rediksyon risk ek dezas dan bann sekter kle. Annou swiv bann detay dan sa reportaz Chrissy Tolisoa. Sa forum ki DRDM an kolaborasyon avek Komisyon Losean Endyen, IOC, ek Biro Nasyon Zini pour Risk Rediksyon in organize pour zot diskit lo bann pwen kle e parmi met rediksyon risk ek dezas o sant devlopman. Sa forum ki'n fer pandan 2 zour, i pou osi fer sa bann sekter kle konpran dan ki fason pou prepar keksoz si an ka i annan okenn risk natirel ouswa lezot kriz. Sekreter Prensipal Departman Risk ek Dezas, Daniel Setoop, i dir ki zot in fer sa forum pou esey diskite kwa ki pe arive egzakteman dan pei an term rediksyon risk ek dezas. Nou annan diferan tenm ki nou pe basically fer en prezantasyon lo sa tenm, son konsep li menm, e pran e antre dan en diskisyon par bann kestyon ki nou gid bann partisipan pour zot kapab donn nou en pe zot bann feedback in terms of kwa ki zot pe fer, kwa ki kapab ganny fer, kwa ki zot vreman bezwen. E from there nou consolidate tou sa la e pour li kapab form nou bann priyorite. Akoz en bon pe fwa dan lepase, desizyon i ganny pran baze lo sa ki nou panse, sa ki nou krwar dimoun i vreman bezwen. La aprezan nou pe fer lanvers. Dir nou kwa ki ou bezwen e nou form nou priyorite de tou sa. DRDM avek sa bann partener in dir ki sa i pa dernyen forum, me sa i komansman e zot pou kontinyelman rod solisyon e vin avek plis lide ankor pou fer fas avek sa bann problenm risk ek dezas. Lo kote nouvel sport, dan volleyball, i reste zis en zour avan sa konpetisyon sanpyon klib Losean Endyen ki pe deroule Sesel depi le 27 Fevriye, i ariv a son lafen. E zisteman, ozordi pou annan le kat match semifinal lo progranm. En reportaz Yuri Buika. Bann match semifinal i demare ozordi e match ki'n konmanse midi, lekip zonm Tampon Gecko pe zwe kont Rodrigues Orange. 2 er, match fanm Quatre Bornes pou rankontre lot lekip Reyonnen, Tampon Gecko. 4 er, match ki bokou latansyon pou lo la, lekip ASWU ki'n ranport sa sanpyona klib sanpyon plis ki en dizenn fwa pou rankontre lekip Seselwa City Ladies ki pe domin Lig Fanm Sesel dan sa bann dernyen lannen. E dernyen match semifinal lo progranm i ekspekte zwe 6 er, la Saint Denis Olympique pou zwe kont Gendarmerie. Sa byensir pou en match zonm. Bann match pe deroul Palais des Sports parey labitid. E pli boner ozordi ti annan lekip zonm Sesel Brotherhood ki ti an aksyon dan match klasman kont lekip Mama sorti Madagaskar. Se bann Malgas ki ti ale pou ranport sa enn match 3-7 lo 0, lo set skor 25-15, 25-23 e 25-17. Lekip Paul Louis Fire Stars osi ranport son match klasman 3-7 lo 0, lo set skor 25-20, 25-21 e 25-15 lo lekip Singoni. E 2 er i annan lekip Neo Boys ki pou an aksyon dan match klasman kont lekip Zanfi. E sa match pou zwe lo court B, vedir i pa pou an direk lo SBC. E dan bodybuilding, i annan bon nouvel pour Sesel lo lasenn enternasyonal dan konpetisyon Arnold Classic ki ti deroule Columbus, Ohio, Letazini. Wallace Dorasamy ranport de meday lor, e sa i vin dan kategori Classic Physique e kategori Open Bodybuilding. Tara de la Fontaine osi i dekros meday lor dan sa konpetisyon dan kategori Open Class Figure. Sirman de bon rezilta pour Sesel e nou dir felisitasyon pour Wallace e Tara. E sa size i osi anmenn nou a lafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.